Semangat puber. Nah, Merdeka. merdeka. Terima kasih pada rekan-rekan juri, kru Gantangan Garasi, semua rekan-rekan Puber 1 yang ikut menyukseskan acara ini. Dan mohon nanti untuk Pak Juri bisa melaksanakan tugas sampai selesai. Amin. Dah, bisa aja. Kata-kata dari Puber setelah doa aja. Doa keyakinan dan percaya mulai. Ayas bukan parkir bos. Yo, semoga aja sukses. Running.